হেল্ল এভৰিবডি, আমি যোনটো আজিলৈকে হিষ্ট্ৰী পি ৱাই কিউ চিৰিজ এনালাইচিছ কৰি আছিলোঁ তাৰ আজি ছিক্স পাৰ্টলৈকে আমি আহি পাইছোঁ। আজি আমি ডমিনেণ্টলি মডাৰ্ণ হিষ্ট্ৰী কিছুমান কুৱেশ্যন চাম আৰু মাজতে কিছুমান আমাৰ এ পি এছ চিৰ আণ্ডাৰত হোৱা ডিপাৰ্টমেণ্টেল এক্সামৰ কি কি কুৱেশ্যন অহা দেখা গৈছে সেইখিনি আমি থুলমূলকৈ অলপমান চাব চেষ্টা কৰিম। ওকে, হুইচ অফ দ্য ফলোয়িং ইজ এ ভেৰি চিগনিফিকেণ্ট এছপেক্ট অফ দ্য চম্পাৰণ সত্যাগ্ৰহ? চম্পাৰণ সত্যাগ্ৰহৰ লগত কি কি জানিব লাগিব? আহমেদাবাদ মিল ষ্ট্ৰাইক জানিব লাগিব, চম্পাৰণ সত্যাগ্ৰহ চেম টাইমত হৈ আছিলে হয়নে নহয়? সেই দুটা, এই দুটাটো অলমষ্ট চেম টাইমত চলি আছিলে। কোনটো ইয়াৰ টাইমৰ কথা কৈ আছোঁ? 1980s, 1970s কথা ডিছকাছ কৰি আছোঁ হয়নে? তো এক্টিভ অল ইণ্ডিয়া পাৰ্টিচিপেশ্যন অফ লয়াৰ্ছ, ষ্টুডেণ্টছ এণ্ড ৱুমেন ইন দ্য ইণ্ডিয়ান নেশ্যনেল মুভমেণ্ট। অ'কে ফাইন, চম্পাৰণ সত্যাগ্ৰহটো চম্পাৰণ নামৰ বিহাৰত এটা জেগাত হৈছিলে হয়নে নহয়? লয়াৰ ষ্টুডেণ্টছ ৱুমেন ইন দ্য নেশ্যনেল মুভমেণ্ট, টল ক্লেইমচ, অল ইণ্ডিয়া পাৰ্টিচিপেশ্যন, ভেৰি টল ক্লেইমচ ডিড নট হেপেন। The active involvement of Dalit and tribal communities in India in the national movement. Fine. Dalit and tribal communities are also discussed kori ase. Agrarian revolt hoy kintu monot rakhibo lagibo. Joining of peasants to unrest to India's national movement. Fine. Agrarian revolt hoy, all of making some sense. Fine. The third point is making some sense at least. Fourth is drastic decrease in the cultivation of plantation crops and commercial crops. A drastic decline hoy jay niki kiba bostut suddenly. চাডেনলি আজি আছে কালি নাই, এনেকে ড্ৰাষ্টিক ডিক্লাইন হৈ গ'ল, ডাজেণ্ট হেপেন ন? আৰু এই ড্ৰাষ্টিক ৱৰ্ডটো ইউজে কৰা হৈছে চ' দেট ইউ কেন ভেৰি কুইকলি এলিমিনেট দিছ ষ্টেটমেণ্ট, পঢ়না হে ইচক ডাইৰেক্ট কেঞ্চেল কৰা হে। ড্ৰাষ্টিক কিবা গ্ৰ'থ হৈ গ'ল, ড্ৰাষ্টিক ডেভেলপমেণ্ট হৈ গ'ল, ডিফিকাল্ট টু হেপেন আনটিল এণ্ড আনলেছ ইউ ন' ইট ফৰ ভেৰি চিয়'ৰ দেট দিছ ইজ ৰাইট, উই উইল নট মাৰ্ক দিছ ৰাইট। অ'কে, তো এতিয়ালৈকে অকল ইয়েহি থোৰা সমাজ মে আৰ আই টি চি চলো, জইনিং অফ পিজেন্স আনৰেষ্ট টু ইণ্ডিয়াছ নেশ্যনেল মুভমেণ্ট, দেন দেট ইজ দ্য ৰাইট আনচাৰ। ফাইন, তো অলপ চাই লওঁ। চম্পাৰণ সত্যাগ্ৰহ 1917 ফাৰ্ষ্ট টাইম হোৱেন দ্য প্ৰব্লেমছ অফ দ্য ফাৰ্মাৰ্ছ ইণ্ডিগ' প্লেণ্টাৰ্ছ অফ চম্পাৰণ ইন বিহাৰ ৱেৰ ইণ্টিগ্ৰেটেড উইথ দ্য ইণ্ডিয়ান নেশ্যনেল মুভমেণ্ট, হৈ গ'ল জাষ্টিফাই হয়নে? চম্পাৰণ সত্যাগ্ৰহ 1917 অপেন দ্য নিউ ফেজ ইন দ্য নেশ্যনেল মুভমেণ্ট বাই জইনিং ইট টু দ্য গ্ৰেট ষ্ট্ৰাগল অফ ইণ্ডিয়ান পেজেণ্ট্ৰি ফৰ ব্ৰেড এণ্ড লেণ্ড। ইট ৱাজ দ্য ফাৰ্ষ্ট পিজন মুভমেণ্ট টু হেভ গাৰ্নাৰ্ড নেশ্যন ৱাইড এটেনশ্যন। ফাইন, দ্য চম্পাৰণ সত্যাগ্ৰহ য়োগ দ্য পিজনছ আনৰেষ্ট টু দ্য ফ্ৰীডম ষ্ট্ৰাগল। ছাবছিকুৱেণ্টলি গান্ধীজ লোকেলাইজ মুভমেণ্টছ ইন আহমেদাবাদ, আহমেদাবাদ মিল ষ্ট্ৰাইক হৈ আছিলে ফৰ মিল ৱৰ্কাৰ্ছ এণ্ড খেদা। ফাইন, ৱেৰ দ্য ছাপৰ্টেড কি টিং কাঠিয়া ছিষ্টেম হৈ আছিলে হয়নে নহয় খেদা সত্যাগ্ৰহ টাইমত, ৱেৰ ইন a sense the training grounds for the massive nationwide protest after the landmark year of 1919, all of which eventually contributed to the liberation of India from the inglorious British rule. Tinta rival, Champaran, Ahmedabad, Kheda, hoy na ekaloge hoye asle, we have to remember it. Who among the following was were associated with the introduction of Yoruktwari settlement? Aru ki ki asile? Permanent settlement eta asile, Mehelwari system asile, ইজেদাৰী ছিষ্টেম আছিলে, মালগুজাৰী ছিষ্টেম আছিলে, এই গোটেইকেইটাৰ বিষয়ে একদম সঠিককৈ নাজানো, এক লাইন এক লাইন এটলিষ্ট জানিব লাগিব, এটা দুটা তিনিটা চাৰিটা এইটো মিলাই পাঁচটা। অ'কে, আমাৰ অসমত কোনটো হৈ আছিলে? ৰিয়টৱাৰী ছেটেলমেণ্ট হৈ আছিলে। অ'কে, তো কি কৈছে পাৰ্মানেণ্ট ছেটেলমেণ্টটো আমি জানো কি লৰ্ড কৰ্ণৱালিছৰ টাইমত হয়নে নহয়? 1792 আকৌ ডিছকাছ কৰিলোঁ, অলপ আগতে ডিছকাছ কৰিছিলোঁ, গৰিনা সিংহ আছিলে হয়নে নহয়? দণ্ডৰাদক কেতিয়াবা ষ্টাৰ্ট হৈছিলে 94ৰ পিছত হৈছিলে, হৰদত্ত আৰু বীৰদত্ত আছিলে। তো ইয়াতে লৰ্ড কৰ্ণৱালিছ আনচাৰ নহয়, তো ওৱানটো এলিমিনেট কৰিলেও উই ৰিচ দেন চি ফৰ কেটটো আনচাৰ হয়। ফাইন, তো এলেকজেণ্ডাৰ ৰিড এণ্ড থমাছ মুনৰ, তো এইটো বস্তুত মই ছাজেষ্ট কৰিম কি এটলিষ্ট প্ৰত্যেকটো হেৰি ছেটেলমেণ্টৰ লগত এটা এটা নাম যিকেইটা জড়িত হৈ আছে সেইকেইটা নাম এটলিষ্ট জনাটো উচিত হয়, ঠিক আছে? লৰ্ড কৰ্ণৱালিছ যে পাৰ্মানেণ্ট ছেটেলমেণ্টৰ লগত হয় সেইটো অলপ জনাটো উচিত হয়। ফাইন, আৰু তাৰপিছত মেহেলৱাৰী ছিষ্টেমৰ লগত কোন এছ'চিয়েটেড, কোনটো ইয়াৰত আহিছে মেহেলৱাৰী ছিষ্টেম, মেহেলৱাৰী আগত আহিছে নে পাৰ্মানেণ্ট ছেটেলমেণ্ট আগত আহিছে নে ৰিয়টৱাৰী আগত আহিছে সেইটো জানিব লাগিব। তো ইয়াতে দুটা নামটো যিহেতু এক্সামত আহি গৈছে আগতে, তো উই হেভ টু নো ইট ভেৰি প্ৰিচাইছলি। ওকে, তো লর্ড কর্নওয়ালিস ওয়াজ অ্যাসোসিয়েটেড উইথ পার্মানেন্ট সেটেলমেন্ট অফ বেঙ্গল 1793, মুনরো ইন রিড ওয়ার অ্যাসোসিয়েটেড উইথ ইন্ট্রোডাকশন অফ রিয়টওয়ারি সিস্টেম ইন দ্য ডেকান, আর আসামতো আসলে এটো হয়নে নহয়? আসামত রিয়টওয়ারি আসলে।
ओके इंट्रोडक्शन ऑफ रियोटरी सेटलमेंट वॉज इंट्रोड्यूस बाय द ब्रिटिश इन इंडिया ड्यूरिंग देयर रूल इट वॉज अ टाइप ऑफ लैंड रेवेन्यू सिस्टम दैट वॉज इंप्लीमेंटेड इन सेवरल पार्ट्स ऑफ इंडिया एसोसिएटेड द फॉलोइंग पर्सनैलिटीज वर एसोसिएटेड विद द इंट्रोडक्शन ऑफ रियोटरी सेटलमेंट इन इंडिया ड्यूरिंग द ब्रिटिश रूल फर्स्ट वॉज Lord Cornwallis was the Governor General of India from 86 to 93. He introduced the Permanent Settlement Act of 1793, which was a revenue settlement that fixed land taxes in perpetuity. The system was initially implemented in Bihar, Bengal and Orissa. Ye yaad rakhna hai. BBO. Bihar, Bengal and Orissa. Riotwari to kore chile. Dekana side ho chile aur akhama to ho chile. Fine. Alexander Reed was a British administrator who served in Madras Presidency. He karene Dekana ho chile. He introduced the Riotwari settlement in the Madras Presidency in the early 19th century. Early 19th mane 1800 upra 1850-60 hobo pare. So this system was based on direct assessment of land revenue on individual cultivators or riots. Jikini riots asile, june cultivate kore, hihotor logot direct association asile. Kintu permanent settlement ki hoisile. Eta zamindar class asile, uporat governor general asile, zamindar kizone, tolor junbila cultivators asile. Hihotor pra collection kore, ar uporaleke diye. Hoine? To major eta layer asile, kintu hei layer to riotwari system at nasile. To ei to baki bhabi kora hoisile, bhal bhabiye kora hoisile. ডাইরেক্ট যাতে ট্যাক্স কালেকশনটো ইজিকে হ'ব পাৰে জমিনদাৰসে যাতে এই কৰাপচন কৰা যোনটো স্কোপ আছে এটো কমাই দিবৰ কাৰণে কৰা হৈছিল কিন্তু লাষ্টত কি দেখা যায় কিটো ইমান সাকসেসফুল নহয় গৈ ফাইন থাৰ্ডটো কি আছে থমাস মুনৰো ওয়াজ আনাদার ব্ৰিটিছ এডমিনিষ্ট্ৰেটৰ হু সার্ভড ইন দা মাদ্রাস প্ৰেসিডেন্সি দুইজন মাদ্রাস প্ৰেসিডেন্সিৰ আছিল হি ওয়াজ ইনষ্ট্ৰুমেন্টেল ইন দা ইমপ্লিমেন্টেচন অফ দা ৰিয়টৰি সিস্টেম In the Madras Presidency, he believed that the Riotwari system was more suitable for the South Indian countryside where the land was cultivated by small and marginal farmers. Okay, the correct answer is C. 2 and 3 only. Alexander Reed and Thomas Munro. Introduction of Riotwari settlement during the British rule. Mane 19th century, agar patar hoisile boli koise. Mane for sure, we know one thing, ki permanent settlement are definitely pisot hoisile. Okay. Fine. Next question is consider the following pairs. Okay. Very nice question. Radhanath Dev, first president of British India Association, asile niki. For that, first you have to know British India Association ki hai. Agar ye pata nahi hoga, to kaise batayenge ki kaun tha first president? Nahi bata payenge na? To Gazulu Lakshmi Narasu Chetty, founder of Madras Mahajan Sabha. Okay. Fine. Surendranath Banerjee, founder of Indian Association. Option ki ase 1, 1, 2. 1, 3, 2, 3, and 1, 2, and 3. Fine. Ita ami prathomote A association kitar bikhoye olobolob janilo. Fine. Amar APSC to agote enoka question khuda rakha goisile. Ami paisilu hoy na hoy ki na 1874 on ki hoisile? Indian Association of Bengal established hoisile. Hetu amar question khuda rakha goisile. Match the following on. Aru East India Association 1866 Dada Bhai Nairuji hetu option ot asile. হয় না তো এই গিটা আমি চাই লওয়া ভাল হব দ্য ব্রিটিশ ইন্ডিয়া অ্যাসোসিয়েশন এস্টাবলিশড অন 1851 ফাইন দ্য ফার্স্ট কমিটি অফ দ্য অ্যাসোসিয়েশন ওয়াজ কম্পোজড অফ রাধাকান্ত দেব প্রেসিডেন্ট আছিলে রাজা কালীকৃষ্ণ দেব ভাইস প্রেসিডেন্ট আছিলে দেবেন্দ্রনাথ টেগর সেক্রেটারি আছিলে ফাইন আর দিগম্বর মিত্রা অ্যাসিস্ট্যান্ট সেক্রেটারি আছিলে ये बिल्कुल नहीं मिस करना है फाइन 1851 ब्रिटिश इंडिया एसोसिएशन और कौन की जन मानू एसोसिएटेड असले राधाकांत देव देवेंद्रनाथ टैगोर कालीकृष्ण देव फाइन नेक्स्ट इज मे 1884 वी राघवाचार्यलु बी जी सुब्रमण्यम अय्यर एंड आनंदचार्यलु एस्टैब्लिश मद्रास महाजन सभा फाइन ओके तो वी राघवाचार्यलु अलपमान मन राखिबार कारणे इजी करिबार कारणे साउथ इंडियन नाम है साउथ इंडियन नाम है साउथ इंडियन नाम है फाइन Madras Mahajan Sabha was established by somebody with a South Indian name and there were three names. Okay? Jodi imankhini manot thake that it was a South Indian name. Something to do with ei naam to usually unique hoy Viragabacharya. Fine. Olopman jodi manot thake baki kita Subramaniam Iyer Anandcharlu roughly manot thakibo pare. Fine. Etu eta easy ke manot rakhibar karone moi khali eta वे कोई किंतु आपना लगे लास्ट ऑफ जितने सब सब्जेक्ट पढ़ी लोगों तीते ये तो कंफ्यूजिंग हो ही जावा पड़े तो रैपिड रिवीजन इस नीडेड कि एटलिस्ट एक ताना मनोट रख था कि जाए सो दैट यू कैन एलिमिनेट ऑप्शंस ओके तो 84 रहा हुई से बिल्कुल से माने वन ईयर बिफोर इंडियन नेशनल कांग्रेस है ना एंड हाउ मेनी ईयर्स आफ्टर इंडियन एसोसिएशन ऑफ बंगाल 70 की मानत हुई 76 साल हुई ये तो हमें 84 कथा कह सो माने ऑलमोस्ट 9 ईयर्स आफ्टर है ना द इंडियन एसोसिएशन वाज फर्स्ट डिक्लेयर्ड नेशनलिस्ट ऑर्गेनाइजेशन फाउंड
founded in British India by Surendranath Banerjee and Anand Mohan Bose. Very, very, very important. Anand Mohan Bose, Surendranath Banerjee, 76. Okay. Indian Association. This was a progenitor of the Indian National Congress. That is why it's very important. Okay. These three associations are ekdam non-negotiable. Okay. So, here is our answer to ki hava. Radha Kanta Day, first president. We are right. Hoy na hoy. Radha Kanta Day, president. Hoy na hoy. First president. So, this answer first is right. Third is ki kose? Lakshmi Narayan Chetty. Lakshmi Narayan Chetty, ami naam paisu jano. Anand Charlu paisu, Subramaniam Iyer. Hoy na? V. Raghavacharya, South Indian, three names. Eta naam manat thaki boy amar. Okay. So, yate. Eta buddhi kori level South Indian naam eta idea hoise kintu confuse kori par karne. Kintu ki hai? Bhul hai. To ami ki kori? Eto kati dim. To two kati dile ki hoba? Ya to ami A ba ya to B mark kori. Hoy na hoy. To ami tinta na janilo 50-50 option er ahi pai golu hetel. Surendranath Banerjee, founder of Indian Association. Surendranath Banerjee, founder of Indian Association. Hoy na hoy. Surendranath Banerjee, aru ki paiso? A, M, B. Anand Mohan Bose, Surendranath Banerjee, 76. Progenitor of Indian National Congress. So, 1 and C is definitely right. Okay, fine. Yeah. Second question is 1 to 75% probability is right. 3 to 75% probability is right. And 2 and 50% probability to be right. Fine. Now, mark kore bisor to justify yourself while you are sitting in the exam. E question is sai lobo pare. Thik ase? Ki kuntu option kiman bar asil hai. Next is object of the Butler Committee. Fine. আমি রক্ষ্মীবাই কেসটো কি পাইছিল রক্ষ্মীবাই কেসটো এটা ডেট লিখা আছিল 1884 হয় না হয় রক্ষ্মীবাই কেসটো আমাৰ বে এক্সপেক্ট কৰা হোৱা নাই কি আমি জানিমে বিকজ ইট ইজ এ নিফ ইনফৰমেশন হয় না নহয় তো এন্ড সিমিলার হিয়ার ইজ 1927 উই আর টকিং এবাউট হ্যাঁ কি নে 1927 উই আর টকিং এবাউট যদি আমি বাটলার কমিটির নাম শুনা নাই 1927 ত কি হৈছিল এটো আইডিয়া আছে অলপ কি হৈ থাকিব পাৰে বা কি হৈ আছিলে So let's read the options with that much of information. Define the jurisdiction of the central and provincial governments. Okay. Define the powers of the Secretary of State for India. Okay. Impose censorship on national press. This did not happen. Fine. Because 1927 at Heneko ko fundamental hoi jwa nasile. Censorship of press hoi se bohut bar. Fine. 1879 or hoi se. Fine. তাৰ পিছত 1898 ৰ ওচৰত হৈছে 1910 ৰ ওচৰত হৈছে বহুত বাৰ হৈছে ৰাতে ৰাতে বহুত নিউজ পেপাৰ ইংলিছৰ পৰা ডাইৰেক্ট ইণ্ডিজিনিয়াছ লেংগুৱেজলৈকে শ্বিফ্ট হৈ যোৱাও আমি দেখিছোঁ ঠিক আছে হৈছে বহুত বাৰ বাট 1927 ৰ ওচৰত সেনেকুৱা একো হৈ যোৱা নাছিলে কি চেঞ্চৰশ্বিপ অফ প্ৰেছ হয় ফাইন তো সেনেকৈ চাব গ'লে চি ফৰ কেটটো এলিমিনেট কৰিব পাৰিম এটলিষ্ট ডি টু চাওঁ ইম্প্ৰুভ দ্য ৰিলেশ্যনশ্বিপ বিটুইন দ্য গভৰ্ণমেণ্ট অফ ইণ্ডিয়া এণ্ড দ্য ইণ্ডিয়ান ষ্টেটছ অ'কে ফাইন এতিয়া আমার হাতত কি কি অপশন থাকি গেল ইয়াতো আমি এ ফর অ্যাপল বি ফর বল নহলে ডি ফর ডগ মার্ক করিম হয় না নহয় ডিফাইন দ্য জুরিসডিকশন অফ দ্য সেন্ট্রাল এন্ড প্রভিনশিয়াল গভর্নেন্স ফাইন এটু এটা হবো পারে অপশন বা ডি এটা হবো পারে ডিফাইন দ্য পাওয়ার্স অফ সেক্রেটারি অফ স্টেট অফ ইন্ডিয়া 1927 মে নহি হুয়া থা ইয়ে চিজ ঠিক হ্যাঁ ऐसा कुछ नहीं हुआ था जैसे हम लोगों ने ये डिराइव किया था ना सेंसरशिप ऑफ प्रेस और नेशनल प्रेस एनेकवा समय एनेकवा एको फंडामेंटल वस्तु हो जाना चाहिए जिनको कहने सेंसरशिप ऑफ प्रेस हो लगा हुई इसलिए तो पावर्स ऑफ सेक्रेटरी ऑफ स्टेट फॉर इंडिया 35 और गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट से 1919 एक्ट हो गई से है ना ना है 1909 हो गई से ये बिल्कुल फंडामेंटल एक्ट हो गई से ना जोड़ी कोड़ी बोला का आसिल है ये तीन टाइप इधर तटर हो गई लेते হয় না নহয় মানে কমন সেন্স এটা কয় কি এইকেইটা হৈ গলে ন হব লগা থাকিলে তো ইয়ে সমজ মে নেই আ রহা হে মুঝে ঠিক হ্যাঁ কি পাওয়ার্স অফ সেক্রেটারি অফ স্টেট ফর ইন্ডিয়া নেই হুয়া হোগা মেরে হিসাব সে ফাইন তো ইয়া তো মে এ মার্ক করুঙ্গি ইয়া তো ডি মার্ক করুঙ্গি তো হাম লোগ অভি 50-50 পে আ গয়ে হ্যায় তো এক জরুর মার্ক করেঙ্গে অর আগে বড়েঙ্গে ঠিক হ্যাঁ তো ইসমে জো রাইট আনসার হ্যায় তো ইসকা থোড়া এক্সপ্লেনেশন পাড় লেতে হ্যায় এ বা ডির মাজত আমি এটা মার্ক করিম হেতু শিওর হয়ে গৈছো দ্য রিপোর্ট অফ দ্য বাটলার কমিটি অন দ্য রিলেশনস বিটুইন দ্য ইন্ডিয়ান স্টেটস এন্ড দ্য ব্রিটিশ ইন্ডিয়া দ্য কমিটি অ্যাডভাইস দ্যাট দ্য ভাইসরয় ইনস্টেড অফ দ্য গভর্নর জেনারেল অফ কাউন্সিল শুড রিপ্রেজেন্ট দ্য ক্রাউন ইন অল ডিলিংস ওকে This proposed change is incomparable with the new imperial arrangement by which the Governor General of a Dominion is High Commissioner for the Dominion's Protectorates. The committee sympathized with the fear of the native princes that their states might pass without their consent. Okay, under a new government in British India responsible.
to an Indian legislature and they plainly express the opinion that no such transference should be made without the consent of the princess. Okay, first line today ami almost answer to pai gosilu, then on the relations between the Indian states and the British India. Fine, ki hoba relationship between the government of India and the Indian states, define the jurisdiction of the central and provincial governors. So your answer ki hoba? D for dog. Haba ne? D for dog. A explanation dupra to ami paisu. To ami se A ba D mazal eta choose kore mili habi silo. Eventually hold. Fine. Jodi apuni A ba D lo kyo ahi paise, please mark the answer. Please, please mark the answer and choose the answer and go ahead. Ola bhabi sabo ki kundu haba pare. Because yate jodi net net. Apuni 50-50 jodi at least 20 question attempt kori asai. So net net jodi apunar at least 13-14 da question right hoi jai. So you will be at a huge bonus, no? Attempt to koribo lagibo because 100% jana question. Bahut kam thakibo ekdom bahut serious aspirant kaaneo 100 ta question hobe eta khub beshi. Khub beshi 35 to 40 questions. Tar bisor to ami intelligent guessing koribo lagibo, hoy na? Fine. Okay. Next is, with reference to Indian freedom struggle, consider the following events. Mutiny in Royal Indian Navy. Okay, fine. Second round table conference. Kundu diamond hoisile? Second round table conference agar ki hoisile? Gandhi Irwin Pact. Hoy na hoy? Gandhi Irwin Pact 1931. To second 1931 or usare pasare. Royal Indian Navy mutiny to sabatke? Last thar hoisile. I am sure about it. Okay, aro quit India movement launch kundu year at hoisile 1941. So our sequence should be 3, 2, 1. C for cat. Very easy, easy peasy question tha ye, hai na? To isko thoda padhenge abhi. Royal mutiny in Royal Indian Navy. Indian freedom struggle was a long drawn process that involved various events. Discussing significant events in a chronological order. Mutiny in Royal Indian Navy took place in February 1946. A Royal Indian Navy the mutiny to hoisile. It is considered as the last nail in the coffin of the administration of British India. Fine. Je hihotor nijor manhe revolt kori disile. Navy pra revolt hoi gosile. That was a huge thing back then. Okay. It was a widespread protest by Indian sailors who were dissatisfied with their pay, working conditions and racial discrimination. Matlab bhedbhav ho raha tha. और अच्छा खासा हो रहा था इसीलिए ये रिवॉल्ट हुआ एंड इट इज वेरी वेरी फंडामेंटल ओके बिकॉज़ कि हिंदर निजर मानुए रिवॉल्ट करिसिले अकल डार्क स्किनर मानु नासिले नेवी व्हाइट स्किनर मानु आसिले आरो की होइसिले जे सेग्रीगेशन तो करिसिले ब्लैक होय आरो व्हाइट होय ब्लैक मानु कम न्यूट्रिशियस फूड दिन व्हाइट मानु बेसी न्यूट्रिशियस फूड दिन हेतु लैबले तासल होबोय तो हिंदर जुनतु जुन बिला पिलर्स अर ऊपर अथिंगर इज एम्पायर टू बिल्ड करिसिले होय ना होय दैट की आसिले एटा टू फाइनेंस ওপৰত এটা কি পুলিচ রিফর্মস ওপৰত এটা কি হ'ব যোনটো আমাৰ আৰ্মি হ'ব এবিলাকৰ বেসিছতে তো ল এণ্ড অৰ্ডাৰ ধৰি আছিলে তো এটা পিলাৰ ভাঙি গ'ল সেইকাৰণে এটো কয় কি লাষ্ট নেইল অন দা কফিন অফ দা ব্ৰিটিছ ইণ্ডিয়ান এম্পায়াৰ অ'কে দে অলসো ডিমান্ডেড দা ৰিলিজ অফ ইণ্ডিয়ান নেচনেল আৰ্মি সোলজাৰ্স তিনিটা নাম পাইছিলো হয়নে নহয় আমি কি কি নাম শ্বাহ নবাব খান পাইছিলো হয়নে গুৰবক্স সিং ঢিল্লো পাইছিলো হয়নে এই তিনিটা নাম পাইছিলো আমি তাৰপিছত হু ওয়ার ইমপ্রিজনড বাই দ্য ব্রিটিশ অথরিটিস দ্য মিউটিনি স্প্রেড টু ডিফারেন্ট পার্টস অফ ইন্ডিয়া এন্ড ইট মার্ক দ্য সিগনিফিকেন্ট টার্নিং পয়েন্ট ইন দ্য ইন্ডিয়ান ইন্ডিপেন্ডেন্স মুভমেন্ট ওকে দ্য নেক্সট ইজ কুইট ইন্ডিয়া মুভমেন্ট অগস্ট 8 অগস্ট ইজন্ট ইট ইয়েস 8 অগস্ট এই কোয়েশ্চনটো আমি আগতে পোৱা গৈছে না 8 অগস্ট 1942 আমি ইয়াৰে আগৰ যোনটো এই সিরিজটোৰ আগৰ ভিডিঅটো এটো ডিসকাস কৰিছিলোঁ 8 অগস্ট 1942 হয়নে নহয় তো এইবাৰ হেতু কোয়েশ্চন হে অপচন হিচাপে আহি গৈছে সেইকাৰণে আমি পি ৱাই কিউজ কিনি চাব লাগে তেতিয়া যদি জানিলোঁ হেতেন আনসারটো এতিয়াও জানিলোঁ হেতেন আমি ক্ৰনলজিটো মিলাব It was a mass civil disobedience movement that aimed at forcing the British to leave India immediately. Movement was marked by widespread protests, strikes and demonstrations across the country. However, British authorities responded with force and many leaders were arrested, including Gandhi. Fine. So, quit India movement on Gandhi do or die bully slogan disle, hai ne? And quit India movement was the most un-Gandhian movement among all the non-violent movement of our Indian national move. Struggle. Okay. So, third episode, last third to ki hai second roundtable conference Gandhi Irwin Pact or episode hoisile 1931 likha ase.
it was an attempt by the British government to find a solution to the Indian political problem. However, the conference failed to achieve its objectives and the Congress party boycotted it. And the Muslim League demanded a separate Muslim state. Fine? Okay? Fine. Next question is, what was the main reason for the split in the Indian National Congress in Surat? Fine. Jodi ami na jano. Tathapi 1972 jano. হয় নে নহয় অলপ আইডিয়া কৰিব চেষ্টা কৰোঁ ইন্ট্ৰডাকশ্যন অফ কমিউনেলিজম ইন দ্য ইণ্ডিয়ান পলিটিক্স বাই লৰ্ড মিণ্টো অ'কে ফাইন এক্সট্ৰিমিষ্ট আই ন' কি সামৱেৰ এৰাউণ্ড 1919ত ছেপাৰেট ইলেক্টৰেট আহিছিলে হয় নে নহয় দ্য ছেকেণ্ড ষ্টেটমেণ্ট ইজ এক্সট্ৰিমিষ্ট লেক অফ ফেইথ ইন এ কেপাচিটি অফ মডাৰেটছ টু নেগ'চিয়েট উইথ দ্য ব্ৰিটিছ গভৰ্ণমেণ্ট অ'কে ফাউণ্ডেশ্যন অফ মুছলিম লীগ ফাইন অ'কে Aurobindo Ghosh's inability to be elected as the president of the Indian National Congress. Okay. So, here, first time you all have explanation to Silo. Surat split, Swadeshi movement kundu year abra hoisile. 05 abra 07 alake hoy na hoy. Bare bare ki kori asile. Extremist bilake nijor leader is on power alake anibo chesta kori asile. Kintu hoisile jano. Hua nasile. Hihoti enekua eta criteria kori disile ki June to suppose Maharashtra conference to hoy ase. Indian National Congress or. To Maharashtra manu e jonno hei conference to president hobo noare. Thik ase? To hei claim to lebla Bal Gangadhar Tilak ebar negotiate kori diya hoisile. Fine. আৰু কি হৈছিলে 1906 চন হা এবাৰ এফৰ্ট কৰা হৈছিলে 1907ত ফাইনেলি যেতিয়া নহ'লগৈ তেতিয়াহে ব্ৰেকেজটো হ'ল সুৰত স্প্লিটটো হ'ল কি দে এগ্ৰি টু ডিছএগ্ৰি ফাইন তো সুৰত স্প্লিট ৰেফাৰ্ছ টু দ্য স্প্লিটিং অফ দ্য কংগ্ৰেছ পাৰ্টি ইন টু মডাৰেটছ এণ্ড এক্সট্ৰিমিষ্ট এই যোনটো ফিকচাৰ আছিলে সেইটো খুব দ হৈ গ'ল ফাইন আফটাৰ এ ক্লেশ এট দ্য ছেচন দ্য এক্সট্ৰিমিষ্ট পাৰ্টি ৱেৰ লেড বাই লোকমান্য তিলক লালা লাজপত ৰায় এণ্ড অৰবিন্দ ঘোষ হেনা এণ্ড দ্য মডাৰেটছ ৱেৰ লেড বাই গোপাল কৃষ্ণ গোখলে ফিৰোজ শ্বাহ মেহতা এণ্ড সুৰেন্দ্ৰনাথ বেনাৰ্জী তো এটা ইনচিডেণ্ট কয় কি সুৰত স্প্লিটৰ সময়ত ন ফিৰোজ শ্বাহ মেহতা এটা ইনচিডেণ্ট হৈছিলে ফাইন দেৰ ৱাজ এ মানে এৰাউজেল এগেইনষ্ট দিছ ৰেচপেক্টেড মেন ফাইন আৰু তাৰ বিনিময়তে লাহে সুৰত স্প্লিট হৈ গৈছিলে বুলি কয় দে ডিভাইডেড কংগ্ৰেছ ৰি ইউনাইটেড ইন দ্য ক্ৰুচিয়েল লক্ষ্ণৌ ছেচন অফ 1916 হেনা আৰু 1916 তাৰপিছত কি হোম ৰুল লীগ ষ্টাৰ্ট হৈ যায় আমাৰ অ'কে ফাইন তো ইয়াৰে আনচাৰটো কি হয় অৰবিন্দ ঘোষ ইনএবিলিটি টু বি ইলেক্টেড এজ এ প্ৰেচিডেণ্ট অফ দ্য ইণ্ডিয়ান নেশ্যনেল কংগ্ৰেছ চ' ডি ফৰ ডগ হেনা ইন্ট্ৰডাকশ্যন অফ কমিউনেলিজম ইন ইণ্ডিয়ান পলিটিক্স বাই লৰ্ড মিণ্টো এইটোতো 1907ত হৈছিলে ছেপাৰেট ইলেক্টৰেট ফৰ মুছলিমছ ছেকেণ্ড ইজ এক্সট্ৰিমিষ্ট লেক অফ ফেইথ ইন দ্য কেপাচিটি অফ দ্য মডাৰেটছ টু নেগ'চিয়েট উইথ দ্য ব্ৰিটিছ গভৰ্ণমেণ্ট ন' ফাইন এণ্ড থাৰ্ড ইজ ফাউণ্ডেশ্যন অফ মুছলিম লীগ ফাইন ডাকাত হৈছিলে হয়নে নহয় এণ্ড সুৰেশ স্প্লিট এইটোৰ কাৰণে হোৱা নাছিলে ফাইন টাইম লাইনটো যদিও ঠিকে আছে এৰাউণ্ড 1906ত হৈছিলে মুছলিম লীগ ফাউণ্ড হৈছিলে 1906-1907ত হৈছিলে বাট ষ্টিল সুৰেশ স্প্লিটৰ কাৰণ সেইটো নহয় অ'কে নাও নেক্সট কুৱেশ্যন ইজ কনচিডাৰ দ্য ফলোৱিং ষ্টেটমেণ্টছ তিনিটা এছ'চিয়েশ্যনৰ কথা কৈছে আৰু কি কৈছে অ'কে কেশৱ চন্দ্ৰ সেন ভেৰি নোন পাৰ্চন কেশৱ চন্দ্ৰ সেন ৰাধাকান্ত দেৱ হেনা অৰবিন্দ ঘোষ অল দিছ নেমছ আৰ ভেৰি পপুলাৰ ইহঁতি বহুত এছ'চিয়েশ্যন কিছুমান খুলিছিলে সেইবিলাকৰ বিষয়ে আমি অলপ অলপ জানিব লাগিব ফেমাছ ফেমাছ কেইখনটো এটলিষ্ট জানিব লাগিব হয় যেনেকৈ কি ইণ্ডিয়ান এছ'চিয়েশ্যন কোন কোন আছিলে সুৰেন্দ্ৰনাথ বেনাৰ্জী আছিলে হয়নে নহয় আমি আগৰ অপশ্যনটোত পালোঁ তো সেইটো আমি এতিয়া জানিব লাগিব তো এতিয়া সুধিছে কেশৱ চন্দ্ৰ সেন কেলকাতা ইউনিটেৰিয়ান কমিটি ফাইন সেইটোত আছিলে নেকি সুধিছে ফাইন নাজানো টেবাৰনিকেল অফ নিউ ডিছপেনশ্যন অ'কে ফাইন ইণ্ডিয়ান ৰিফৰ্ম এছ'চিয়েশ্যন অ'কে চ' আই ন' ফৰ চিয়'ৰ ডেট দিছ ইজ দ্য আনচাৰ ফাইন ওৱান আৰু টুটো চাপ'জ আমি নাজানো তো থ্ৰীটো আনচাৰ হ'লে থ্ৰী ইজ এভৰিৱেৰ চ' থ্ৰী ইজ নট ইভেন দ্য কুৱেশ্যন চ' আমি ওৱান আৰু টুৰ ভিতৰত এটা জানিবই লাগিব আৰু ইয়াতে যোনটো ফাৰ্ষ্টটো হয় ন ইউনিটেৰিয়ান কমিটি ফাইন বা ছেকেণ্ডটো যোনটো হয় সেইটোৰ বিষয়ে আপুনি এটলিষ্ট ওৱান লাইন জানিবই লাগিব তো হিয়াৰ ইয়াৰ আনচাৰ ইজ টু এণ্ড থ্ৰী টু এণ্ড থ্ৰী হ'লে কি হ'ব নাম্বাৰ ওৱানটো ডেফিনেটলি নহয় টেবাৰনিকেল অফ নিউ ডিছপেনশ্যন মানে ইণ্ডিয়ান ৰিফৰ্ম এছ'চিয়েশ্যনটো জানিছিলোঁ তো টেবাৰনিকেল অফ নিউ ডিছপেনশ্যন সেইটো আৰু আমি এক্সট্ৰা আমাৰ নলেজ বেছত এড কৰিব লাগিব ৱাজ এষ্টাব্লিছ 23 বাই ৰাজা ৰামমোহন ৰয় হেনা দ্বাৰকানাথ টেগৰ এণ্ড উইলিয়াম এডাম এতিয়া যিহেতু ইয়াৰ আগলৈকে কেলকাতা ইউনিটেৰিয়ান কমিটিৰ বিষয়ে মানুহে বহুত কম জানিছিলে বাট আফটাৰ দিছ কুৱেশ্যন কেম ইন দ্য এক্সাম নাও পিপল ন' কি
Raja Ram Mohan Roy was there and Dwarkanath Tagore was definitely there. Fine. So two we know. So one to ami eliminate kori dile. So we are left with B ba C. Fine. So we are in a 50-50 situation. We will definitely mark one. Huh? So yate ki eta kotha koi dio ki yate question two and option kina enake form kora hoise. Fine. That 3 to janile to kono kamei no hobo. Fine na because 3 is everywhere. First, we will have to know that Calcutta Unitarian Community is not hoy, and then also we will have to know that Tabernacle of New Dispension hoy. Huh? So we will have to have knowledge about each one of them. So this was a difficult question on the basis of the options that has been given. Option kita easy holo ki bata koriyo para golitan, but options are also difficult here. Okay, Calcutta Unitarian Community no hoy bolu jani bolegi aur Tabernacle of New Dispension hoy bolu jani bolegi ba. Okay. Okay, Keshav Chandra Sen was a prominent figure in the Indian social and religious reform movement of the 19th century. He was associated with the establishment of the Tabernacle of New Dispension and the Indian Reforms Association. Indian Reform Association. Fine. Duta bostu hikilu. Two things. Okay, Tabernacle of New Dispension to ki hoy founded the Tabernacle of New Dispension in 1867. 1866 to ki hoy East India Association. London Pharmacy East India Association. It was a religious organization that aimed to synthesize different religious traditions, including Hinduism, Christianity, and Islam. The Tabernacle was based on the principles of universal brotherhood, social reform, and spiritual renewal. Indian Reforms Association. Okay. 1870s. Keshav Chandra Sen founded the Indian Reforms Association. Association aimed to promote social and religious reform in India. It focused on issues such as women's rights, education, and the abolition of caste discrimination. Okay, so in a timeline to all of the 1870s or discussion Korea, so 15 years to Indian National Congress and 6 years to Indian Association of Bengal. Hello, Calcutta Unitarian Committee was established in 1863. Okay, fine. Before Keshav Chandra Sen became involved in the Indian social and religious reform movements. The committee was founded by a group of British Unitarians who were living in Calcutta. Its aim was to promote the Unitarian faith in India. Fine. Okay. This should be 18. Okay. The Calcutta Unitarian Committee was established in 1820. This is 1823. Before Keshav Chandra Sen became involved in the Indian national social and religious movements, the committee was founded by a group of British Unitarians who were living in Calcutta. The aim was to promote the Unitarian faith in India. Okay. Fine. Our next question is the Swadeshi and boycott. Swadeshi word to or boycott word to. Okay. Swaraj word to ami kot paisilu. Ami Deuskar book khanat paisilu. Hane na? Ami last video to discuss korisilu. Ki Swaraj word to ami tarbra paisilu. Hei kitab khanza paisilu. Junto hudi sila ki only Bengalor context or hudiya so niki. Junto ami negative paisilu answer. To Swadeshi and boycott were adopted as methods of struggle for the first time during the agitation against the partition of Bengal, Home Rule League, non-cooperation movement, visit of Simon Commission. This is not the answer. This is not the answer. Fine. Doubt aid utar bitarat hava pade. We will, so we will definitely mark one answer. Right? No, A ba B bitarat. So here the answer is the British government's decision to partition Bengal has been made public in December 1903. Partition of hami janu? Hoine no hoy. Partition to heri kitia hoisile. Null and void kitia hoisile. 1911 hoisile. Isn't it? Ebar partition hoi jar pichor akon null and void kori diya hoisile. The Swadeshi and boycott movement was an effort by Indian people to oppose British rule. It began when British officials separated Bengal province, dividing it by Bengali, Hindi and Odia languages. Languages or karne partition hoisile ami hetu jano to. Hoine na hoy. Partition to mainly kihor karne hoisile because hei area to nationalism to bahut high court gusi gusile. To British ane jodio bahut administrative reason koisile. Kintu hei khini ki asile thaki kotha asile. Hoine administrative reason hobo pare hei hotar pen and paper dekhwabor karne. Kintu mainly juntu linguistic hotar mane juntu ekagrota generate hoy asile ba juntu indigenous fight korar mentality generate hoisile hei to beat koribor karne basically Bengal khonok dui bhagot distribute kori diya hoisile on the basis of language, fine, divided by Bengali, Hindi and Oriya language and Muslim and Hindu religions. E matro ami discuss korilo hoy ne. And Indians responded by boycotting British products using only Indian made goods. We know it. Swadeshi movement started. Swadeshi and boycott started against partition of Bengal in 1905. Did we get the answer to our question or not? A for apple.
হয়নে নহয়? হোম রুল মুভমেন্ট 1916, এনি ডিসেন্ট, বাল গঙ্গাধর তিলক, হয়নে? এটা সেপ্টেম্বরত স্টার্ট হয়েছিল, এটা এপ্রিলত স্টার্ট হয়েছিল, আমি জানো সেইটো, হয়নে? টু হোম রুল মুভমেন্টস ওয়ার দেয়ার, তো ইয়ারে অপশন এ ফর অ্যাপল হয়। ওকে ওকে ফাইন, মই আৰম্ভণিতে কৈছিলোঁ কি আমি আমাৰ এপিএছচি কিছুমান ডিপাৰ্টমেণ্টেল এক্সাম হৈ গৈছে, ফাইন, তো আৰ্কিঅলজি ডিপাৰ্টমেণ্টৰ এটা এক্সাম হৈ গৈছে, তাৰপৰা দুটা তিনিটা কুৱেশ্যন আমি ডিছকাছ কৰোঁ, ফাইন, আগলৈ আমি আৰু ডিছকাছ কৰিম এইটো এখন পেপাৰ। মেটচ দ্য ইনস্ক্ৰিপশ্যনছ উইথ দ্য মেটেৰিয়েলছ ইউজড, অ'কে, লিষ্ট ওৱান আৰু লিষ্ট টুটো আমি মেটচ কৰিব লাগে, ঠিক আছে? অ'কে ফাইন, ফাৰ্ষ্ট কি কৈছে, নিধানপুৰ ইনস্ক্ৰিপশ্যন, ফাইন, নিধানপুৰ ইনস্ক্ৰিপশ্যন টু কপাৰ হয়, ষ্টোন হয় নে ৰক হয় সেইটো ক'ব লাগে। কণাই বৰশী বোৱা ইনস্ক্ৰিপশ্যনটো আমাৰ কপাৰ, ৰক নে ষ্টোন? দেওপানী বিষ্ণু ইমেজ ইনস্ক্ৰিপশ্যন, অ'কে, এতিয়া মই ইয়াতে কি জানো চাই লওঁ। কণাই বৰশী বোৱা ইনস্ক্ৰিপশ্যন ইজ আ ৰক ইনস্ক্ৰিপশ্যন এণ্ড নিধানপুৰ ইজ এ কপাৰ, বিকজ নিধানপুৰ আমি যেতিয়া পঢ়ো ন, নিধানপুৰ কপাৰ ইনস্ক্ৰিপশ্যন, নিধানপুৰ কপাৰ ইনস্ক্ৰিপশ্যন, সেনেকেই পঢ়োঁ আমি, ফাইন। তো আপুনি এইটো নাজানিলেও এটলিষ্ট এইটোতো জানে কি নিধানপুৰ কপাৰ ইনস্ক্ৰিপশ্যন, তো এইটো টু মাৰ্ক কৰিলে কিবা হ'ব নেকি এবাৰ চাই লওঁ, ফাইন। দুটা অপশ্যনত আহিলে মানে আমি এটা মাৰ্ক কৰিমেই, ফিফটি ফিফটিত আহি গৈছে, ভেৰি গুড উই আৰ। তো আমি এ ফৰ এপল বা বি ফৰ বল মাৰ্ক কৰিমেই, ফাইন। তো বিটো ইয়াতে থ্ৰী হ'ব, নহ'লে এ হ'ব, অফকৰ্চ সেইকেইটাই অপশ্যন থাকি যায়। তো বিটো যে থ্ৰী হ'ব, কণাই বৰশী বোৱা ৰক ইনস্ক্ৰিপশ্যন হয়, সেইটোতো আমি মানি লৈছোঁ, ফাইন। তো আমাৰ আনচাৰটো এ ফৰ এপল হৈ যায়, অ'কে। তো দেওপানী বিষ্ণু ইমেজ ইনস্ক্ৰিপশ্যনটো আমাৰ ষ্টোন হয়। নেক্সট ইজ উইচ অফ দ্য ফলোয়িং ডাইনেষ্টিজ ৱেৰ নোন এজ লৰ্ড অফ মেলেচাজ, ফাইন, ভেৰি ইজি, হয়নে নহয়? দ্য আনসার ইজ সালস্তম্ভা, সালস্তম্ভা ডাইনেস্টি, লর্ড অফ দ্য মেলেচাজ কাক কয়, সালস্তম্ভা ডাইনেস্টি, ইফ ইউ ডোন্ট নো ফ্রম নাও অন ইউ উইল হ্যাভ টু নো দিস, ওকে। নেক্সট ইজ হু ওয়াজ দ্য কন্টেম্পোরারি অফ গুপ্তা রুলার অফ পুষ্যবর্মন, ফাইন, পুষ্যবর্মন ওয়াজ দ্য স্টার্টিং অফ বর্মন ডাইনেস্টি, হয়নে নহয়? যার লিনিয়েজত ভাস্কর বর্মন আছিলে, যোনে যাৰ সময়ত 1643 ওচৰত হুৱেন চাং আহিছিলে, আমি জানো এইখিনি বস্তু। দ্য পুষ্যবৰ্মনৰ বিষয়ে মেইনছত কুৱেশ্যন সোধা হৈছিলে, তাৰপিছত প্ৰিলিমছতো সোধা হৈছে। তো কি সুধিছে, কণ্টেম্পৰেৰী গুপ্তা ৰুলাৰ কোন আছিলে তেওঁৰ টাইমত, ফাইন। তো পুষ্যবৰ্মনৰ টাইমত বেছিকেলি ৰুলাৰ সামুদ্ৰবৰ্মন আছিলে, অ'কে। এটা ষ্টৰি আছে কি পুষ্যবৰ্মনৰ পুতেকৰ নাম সামুদ্ৰবৰ্মন আছিলে, ফাইন, আৰু সামুদ্ৰবৰ্মন হুইচ হু ৱাজ দ্য মানে সামুদ্ৰবৰ্মন ৱাজ নেমড অলছো এজ হিজ ছান, মানে এওঁটো কণ্টেম্পৰেৰী আছিলে গুপ্তা ডাইনেষ্টিৰ, ফাইন, পুতেকৰ নামো সামুদ্ৰবৰ্মন ৰাখিছিলে, আৰু সামুদ্ৰবৰ্মনৰ যোনগৰাকী ৱাইফ আছিলে, ফাইন, এই নিজৰ পুতেকৰো ৱাইফৰ নাম সেইটো আমি ৰিপ্লেচ কৰি দিয়া হৈছিলে, মানে ছিমিলাৰ নেমছ ৰখা হৈছিলে নিজৰ পুতেকৰ আৰু হিজ বিলাভেড ৱাইফছ, অ'কে, মানে হিজ ডটাৰ ইন ল, চ' দে ৱেৰ কণ্টেম্পৰেৰী, অ'কে। চ' উইথ দিছ উই হেভ ৰিচ দ্য এণ্ড অফ আৱাৰ লেকচাৰ, আই হোপ ইউ লাইক ইট, থেংক ইউ।